ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯣꯟ ꯆꯅꯨꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯌꯨꯅꯤꯁꯟ ꯂꯥꯏꯈꯨꯔꯥꯝ. ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯥꯐꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯣꯡꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨꯅ ꯏꯔꯩꯃ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯏꯔꯩꯃ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃ ꯑꯗꯨ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯈꯔ ꯋꯥꯎꯔꯞꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ. "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯖꯩ. "ꯏꯃꯥꯁꯦ, ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ." "ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯆꯔꯥꯝꯆꯠꯅꯍꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯣꯠꯃꯟꯕꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯁꯤꯠꯇꯣꯛ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒꯦ." "ꯊꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨ, ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ." ꯂꯩꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯉꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯟꯖꯩ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ. ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯣꯟꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ, ꯃꯤꯒꯤ ꯇꯥꯊꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯈꯥꯡꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯥꯟ ꯌꯥꯖꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯏꯔꯩꯃ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. "ꯏꯔꯩꯃ, ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ. "ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ." ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯦꯝ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯊꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ. ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯝꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯖꯔꯛꯂꯒꯦ." ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. "ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." "ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯕꯣ?" "ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯝꯊꯩ. ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ. "ꯆꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤ, ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ. ꯏꯟꯁꯥꯡꯅ ꯁꯤꯅꯤ." "ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯏꯟꯁꯥꯡꯅꯣꯅꯦ?" "ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯀ꯭ꯔꯥꯒ ꯁꯣꯏꯖꯤꯟꯒ ꯊꯣꯡꯖꯕꯅꯤ." "ꯍꯥꯎꯔꯅꯤꯗ." ꯂꯩꯃ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. "ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤ. ꯃꯖꯥꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯖꯔꯕ." "ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ. ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯔꯤ. ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ. "ꯏꯃꯥ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯇ꯭ꯔꯥ?" "ꯍꯥꯎꯏ. ꯅꯕꯨꯛ ꯊꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎꯀꯣ." ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ, ꯏꯔꯩꯃ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯑꯈꯟꯅꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯊꯦꯜꯁꯤꯡꯕꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯔꯩꯃ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯤ. ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ. "ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯉꯥꯎꯏ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯃꯤ. ꯃꯈꯜ ꯌꯥꯝꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯅꯩ꯫
Kanagumba amana thamoigi nungsibada ngawbaga pangkhakni. Aduga kanagumba kharana ichin inawgi nungsibagi marida ngawi. Kana amana leida ngawi. Kana amana phajabada ngawi. Aduga kana amana ahaw manam nungsiba ahawbada ngawi. Pumnamak ase amata manade. Masak mawong loini tongali. Ireimana pazariba lairik asigi matengdagi mahaki punsida karigumba kanaba amaso soidana phanglakhigani. Asumna Ireimana konung asida konunggi angama thausingi mathelukoi langduna hotnaduna lairakpasina mahaki icham chamjaba punsi asida awabagi tangkak ama mayoknanaba matang haibadu yoraklami. Ningthaugi machanupa saphabana asumna wakhalda khalli. Ayese nupani. Nupana sumi kaiduna leishin mahaunade. Aina pamjariba. Aigi thamoy asina khoidajariba. Konung asida Chakthongbi Ireimabu. Aina nungsi hekta hairake. Kariguma mahakna yaraktaba tarabasu aina yadri phawa taklage. Asukuina aina lairakpada. Chawraba laibak asi sinba thungna koina chatuna yenglubada. Ireima mahakumna masak matau phajabi. Aigi thamoyne khoidajabi nupi amata thengnadri. Thengsu thengnarakini haiba thajadri. Aduna ngasi haiba numit asida mahaki mafamda nungsi hani hekta hairake. Saphabana asumna khanduna chakhumna changlami. Chakhumda insang semduna lairiba Ireimagi manakta sangsinduna asumna hai. Ireima ai Ireimana khumi. Mazaibango chaklambirabrane. Lamde. Nangonda wamda sum haige tawu. Kari wano hekta haibiyo. Nang aingonda lanandi lawnu. Wafam asi ai hekta hairake. Aina nangbu thamoy sena nungsirure. Nangbu sumna lona tumina yengjaba. Lona tumina khanjarakpase matam kuiri. Nangdagi wakhalda ahinga mata tumba yadre. Aduna ngasidi nangi nafamda thamoygi apamase hekta hairabani. Aina haijariba sida nangna yabidaba tawbigana. Ireimadi nupa aduna hairakliba wafam asibu tabada mathamoy adu swai laukhirami. Mahakna hairaki. Adombu ngawbirabra. Adugumba wakhalada minai nupi aigumbi amada khak khanbigana. Ayese konung asigi minai nupini. Mayamgi Chakthongbi minai nupi. Aigumbi amagi mafamda Adomna khanbiramliba wakhalada yamna lale. Ai wafam asigi matangda wakhal kaya hanna khalabane. Hanna khalaba tungda aripa phirep amaga loinana wafam ase nangwanda haibane. Aina nangmu nungsiri. Nangidamak aina lepa ngamgani. Ngasi phawa lairakpa asida aina nangi nafamda hanthaba wakhal amatasu khankiba laiti. Madu pumba oidunasu aidi mafam asida saidangduna minai nupi oiduna laijabani. Nangi wafam aduna inintho amadi laimanigi mafamda khangkiba thoklo. Minai nupi aigi punsi ase soidana sigani. Ai madu kizai. Nang mafam asidagi thokro. Aina hairibase arepani. Nangna ngasi wafam asida yadrabasu nangna yadriba matam adu phawba aina nangwanda haigani. Nang yadaba yariko. Asomna hairamlaga thokirami. Ireimadu mahaki wakhalda kari karino mayam ama khalami. Itik ipa chadana thabak tawruba haunade. Aigini haibada hanna yengbada kanamata leibasu nate. Isana isagi punsibu wanaba kaksinba haunade. Mahaki wafam ase ai yaba ngamloi. Numit kharanigi matungdani saphabana ikai khangdana haijamanbadagi Ireimasu yaningdana yaba taki. Makhoi ani nungsinarami. Makhoi anina chakhumda leiminaduna wari sanaba. Konungni laikona chatuna leiminaba. Asina chingba thawong kaya asi toyna tawraklami. Laima mahaki manaw nupi himambina makhoi ani tawriba matawsing adubu mathang asum urami. Nongmagi numitani Ireimana chakhumda Chakthongli. Mahaki manaktana saphabana leiri. Makhoi ani thamoygi oiba nungsiba wari sanarami. Matam asida himambina thongjingi marum amada thaijinduna lumduna leirami. Aduga machanupa aduga minai nupi aduga sanariba warising adubu tarami. Saphabana hai.
Nangna leiriba miyoising asibu kiba taragana aikhoi ani tumina mafam asi thadokduna mafam amada chenduna lotkhase. Iraimana khumi madu yaroi ai makhoibu yamna kizai wafam ase makhoina khangkiba thokpada aigi punsi ase loire. Nangi punsi aduna loidanaba yai phanabagidamangni aina makoi kanamtana khangloidaba mafam amada chatuna lotkhase haribase. Roomduna tariba hemambina machegi manakta thuna chatlame aduga paupu matamlame. Iche khoibu nachanupa ase karimata yengsinbidabra karino mahana tawri mata wasibo. Inao kadawragane chabo iche bu karisu khambidribra konung asida leiba chakthong mina nupi leisabi asiga nachanupa saphabaga aroma mari lainaribase aidi kuirabadin chingnaba wafam ase aina hana hairubadadi aibu phattana khankibasu yai haiduna karisu haiduna lakpani adubu makhoigi mataw asidi henmankhre. Chakhom asidasu toire makhoi anina unaduna wari sanaribase aduga konung asida leiba haiko leikonsing asidasu chatuna nungsi wari sanaribani. Masi pumbase iche khoibu karimata khangmidabra haibani. Hoine inaw nangna hairagumladana makhoi anina hek leiminaramba wari sanarambasi aisu handakti khara du thengnare makhoina duna tawrangani haibadi aidi khakhalude. Thajadaba ngaktane tawraklibasing ase masigi minai nupi ase laidibini mahakna leiwatin wa tawduna misum leiwa kaptuna nacha asibu phanaba hotnaribani. Nacha nupa asida leirabadi mahakna konung asida ningthogi nupi amagumna nungaina leiba yaredana masigi nupi ase konung asidagi hana tathokidaba yade. Nangna hariba wafam bomba ase loina chumleko phai khangloidrodana mahak karisu leitaba nupi mahakna aigi jabo phanaba hotnaba susai mahakpu haujimak tanthokluge aihakna. Asi hairaga leimana chake tawe maduda manaw nupi hemambina khami aduga hai iche amukta ngaikho wafam ase mimang thokpa phajade amaromda ite ining thawasina mina leisabi asibu yamna luna tawje. Wafam asigidamak konung asida irang thokpadi nakhoigi ijat mayeng taningani adugi saru ichin inaw ani khak kok tungsinnaduna kari karam tawraga nupi asibu badanam piduna konung asidagi tanthokidagi haina khanase. Hoine nangna haribaduna chumlagani ichanupagi mingchat thihenba yade law haujingmak kari tawsige haibado aikhoi ani tanaruse. Asi hainaduna makhoi anidu ka amada changnuna wa tanaba haurammi. Leimana hairai inaw ahingi matamda konungna leiba miyoi khudingmakna tumna himnakhra matam aduda miyoi khara khunek tawduna mina nupi asina tumlingaida lona mahaki kana changnuna mona namduna hatlasira. Adumna tawbadi yar mahakna konung manung asida sirabadi irang ama thokpa yai aduna mafam asidagi tanthokina boina sinse. Leimana wakhal munna khanduna hairai adu natragana mahakpu otnaiduna konung asida leiba ngamnanaba hotnaduna mahakpu tankhinaba hotnasira. Madusu yaroije nupi ase anam yamna kanma nupini adubu mahakumbi amada ichanupabu phaduna thamkhibadi matik nate. Ai ama hairake mase yagadra yengu mina nupi ase konung asida pisak piklinge matamdagi leirakledana chakthong phoksusu yamna haibi oibana konungi angam mathausinga chana thaknam insang mathelukoi singbu mangona loina thongali loina langhalli. Masigi tanja si lauraga aikhoi anina lau sinduna mahakna thongma cha insangda hu hapchilase konungi miyoi khara kauduna cha insang ado pijasi maduda miyoi sing ado hu hapa mathen charubaduna maram oiraga soidana siranidana. Masigi tanja lauraga nupi asibu konung asidagi tanthokisi masina pharoidrane. Nangna haibasina soidana pharani adudi horen numidangi matam asida oina hita tawrase nangsu ngasidi masida leikhro. Asomna makhoi anina watanaduna thawrangpu mayatuna leikhirami
Numidangi chak adubu ireimana thongli. Mazaibungo safabadi mahaki mamana mabuki manata thakirami. Mahak chatningdana chatkibani. Ireimasu safabana sathokiba asida mahaki pukning adu kharadi nungaijaramde. Mahakna asumna chak thonglingai asida ningthaugi nupigi manaw nupi aduna changlokibadu urami. Ireimana kaujai. Imase chak lambirabra. Hemambina tapna khumi. Lamdri. Lamagi changlokpa nate. Nangonda wama haige haiduna changlokpani. Kari wabuno hekta haibiyo. Ichedusu phamungda tumduna lehawi. Amuk haudokningdraba. Aigi mateng amata nang pangbiyu law. Nangi chakhumdo ngaihak thadoklam. Hoi, yani. Asi hairaga ireimadu chakhum adudagi thokhirami. Tanja asida leimana chakhum aduda thuna changlaktuna hu hapa patra macha adubu makhutna paiduna chakhumda thongliba insang aduda haizilami. Aduga amu otkhairami. Asuna tauraga mapana thuna amu thokhirami. Hemambina ireimabu yengduna hairai. Aina ngasai konung asigi miyoi kharasu thabak thari. Makhoido aini chak pizagi haini haikibani. Nangi chakto thongma loiraba kanda chak chalu ani khakta nangna thaurang tawko. Hoi, tawjagi. Asi hairaga ireimadu thokhirami. Aduga sakhumna changduna mahakna thong thaklibasing adubu makha tana loisinaba hotnai. Laima amadi hemambi makhoi anina tumina amu wari sanarami. Iche, haplamlaba natro. Haplamlabani. Phare dudi. Aini miyoi ani khak phaduna purai. Makhoi asidi serious yaba mini. Makhoida hu hapa insang adubu pizaduna. Ngasigi lalase haurasi. Hoi ina. Ireimana chak thongma loiduna chaluk ani khak silami. Mahakna thongma insang adusu haplami. Ngaihak leibaga nupani changlaktuna machi amada chak adubu charami. Nupa anidu chakhong mari manga hukpadagidi makhut aduna makhori aduda paiduna mafam aduda pidring chongduna leirami. Chakhumda leiribi ireimadi nupa anidugi matau adubu ubada yamna pakhatjarami. Mahakna koirau laurami. Maduda hana lumduna leiraba leima amadi hemambina sangsilaktuna hangi. Ibema, kadaure, nana lauribadi karigido? Ireimana khumi. Tu, nupa anise. Leimana nupa anidubu yengduna hairai. Is, luridana tauribasidi. Nupa anise. Chak charambadagi makhong asi pidring kauduna leikrene. Hai, cha insang asibu karana thongge nangbo. Yamna phajana thongjabani. Phajana thonglagabu asuna tawgadro. Iche, mahaki se yamna chingne. Mahakna thongma insang asida kariguma khara soidana haplamgani. Aikhoi hana chahodaba phaida. Kaya adagamliba mina nupinu yengone. Khangnina. Ipurabani thauda takhoke. Laimana mapuroi babu kauruduna chakhum aduda changlai. Aduga pau puma loya tamlami. Tu, masigi nupi asina aikhoi pumabu hatnaba silamlibani. Laibak phaduna nupa ani sina hana charubadagi makhoi ani oina sikhibani. Masigi nupi ase yamna phattaba nupini. Iningthau mahakpu mafam asida khak thambiraganu. Natrabadi mahaki makhutta aikhoi pumba soidina siba tari. Ningthau pam haibana ireimabu yengduna hairai. Pisak piklingaidagi nangmu yokpirakhiba aikhoi sibu nangna hu thakpa insang pizaduna aikhoi pumba tumna hatnaba hotnaramlaba. Phai, ngasidagidi nang leibak asida leiba yaroi. Nakhoi kana lei? Mahakpu konungi thongjau wangmada inthokho. Leima amadi hemambi makhoi anina ireimabu makhut khudang paiduna soro chingduna purami. Maduda ireimana haijai. Ira laitaba ibu nakhoina sarau sinduna ira leiba misak ama ohenbire. Phare. Phatraba nakhoigi marakta ai makha tana laingindre. Nakhoina chingduna tandrabasu ai ithanta chachakhige. Adubu aiga sagonaba posak amadi pujakhige. Asi hairaga mahaki kada changduna mahakna he paba lairik adubu konduna puthoraklami. Aduga madubu puduna konungi wangmantana thokduna mathanta amama marak aduda chatkirami. Mahakna khanjai.
ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯖꯔꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯅ ꯆꯤꯡ ꯇꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ꯫ ꯏꯔꯩ ꯃꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯔꯦꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯎꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯔꯛꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯔꯝꯃꯤ: ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯩꯅꯝ, ꯆꯤꯡꯍꯤ ꯁꯃꯥ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯁꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯁꯨꯝꯍꯠꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯃꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯍꯥꯎꯕꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯂꯤ, ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯆꯥꯅꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯄꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯐꯕꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯃꯤ: ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕꯣ? ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ, ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯐꯕꯗꯨ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦ꯫ ꯑꯩ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯧꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ: ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯂꯛꯇꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯤꯕꯗ ꯈꯔ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯅ ꯆꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯀꯣꯟꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯔꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤꯗ ꯊꯣꯡꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯆꯐꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯐꯨꯅꯤꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯡꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯅꯥ ꯋꯥꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅꯥ ꯁꯤꯡꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯛꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯟꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯥꯐꯕꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯩꯃꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯎꯈꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯦꯗ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯣ, ꯏꯔꯩꯃꯗꯣ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯅꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯨ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯅꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯆꯐꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯤ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯤ ꯏꯔꯩꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫
Ireimagi manakta yamna thuna changsilami aduga hai. Ireima, ai nangmu thiraklibani. Nangni sida leiramledana. Ireimadu nupa amagi makhon tarakpaduda mamai sat thangalagtuna yenglai. Saphabana mamangni leplamba adubu ubada mamai adu amuluk thakirami. Kari tawre? Aina nangi mangni leplaga nangna mai thong luk thakribani. Karigi aigi khongolbu lidaklibano. Karigi aigi nakta lakpiribano. Chapikro. Mafam ase thaloktuna chapikro. Thawaiga hakchanga karamna setna khainagani. Thawaini leiba mafamda hakchangsu leiba haibasidi hauna sadi. Makoi pumbana nangmu hanthana yengba tarabasu. Aigi famdadi nangse khwaidagi tangma posakni. Adomna haibigano. Aigi pau pumba taraba natra. Chapikro. Ai ithanta mafam asida leijahauge. Naidom taraba aigi punsini. Aibu nungsibigano. Fataba makhoina sarau sinuna nangmu konungdagi tanthokpani. Masiguma thalok ase thokdringaida aidina hana nangonda mafam asi thautuna aikhoini mafam amada chakre saiba natro. Phare nang lande haibai khangi. Landaba achuma nangidamak aina lepli. Aisu mafam asidagi hankharoi. Mafam asida nang ai punna leiminarase. Asi haiduna ireimagi manakta changsili aduga phamthai tapna mu hairai. Waraba aigi hakchang asina imit ani ase usin potharingida nang ensangi nungsirama namase namlakpani. Mafam asida nang leire haibase ai khangladuna namum thirakpani. Ireima ai chayam lame nang thonglibase ai khita chajagi. Ireimana una apakpa amada mahana thongliba adubu haptharami. Madubu saphaba hauna charami. Asomna mafam aduda saphaba amadi ireima makhoi anidu punna leiminakhirami.